Assam Building and Other Construction Workers Welfare Board atum pen kedeng Skills Development aseke Amulet Educational Services mate thihek pen AES kachepatirpi pen Diphu Farmers Growth Center along seke piponbomlo. Bangso aseke Therepo niphai sirkep arni pen pangchengponsi ni kre-throk apharman padoponpo. Bangso along jasemet pet labour card kedo atum an aphan amen kachethapdun ateng pen seke piponlo. Non amat ke jasemet pet son thom do, lake electrician, building and plumber aseke piponlo. Electrician along abangke bang pharo isi ra phlikep, lapen building along abangke bang throknerkep, lapen plumber along bang throkkep atum seke endun rintilo. Bangso aseke ke-endun pen prekjam adim along kachongdatdun avarsai longponpo. Lapen anparta seke ke-endun along a grade kelongdun atengsi kachongdat anam setame batpo pusi AES Karbi Anglong in-charge Rontu Barua pen thanpon. Seke kipi non amat ke first batch apharmansi piponchotlang. Lapen second batch aphan setame bang pharo kethom atum aphan kethanponji aphan chesikponlo puta Rontu Barua pen nangthanthu. তো হেৰিয়ত আপোনাৰ ফেজত আপোনাৰ 600ৰ আমি টাৰ্গেট পাইছিলোঁ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত। 600ৰ টাৰ্গেটৰ অলৰেডি 210 আমি ফাৰ্ষ্ট বেটছত কমপ্লিট কৰিছোঁ আৰু ছেকেণ্ড বেটছত আমি এতিয়া 300ৰ হেৰি কৰিছোঁ আৰু নেক্সট আৰু থাৰ্ড বেটছত আপোনাৰ 90জন হ'ব। আচ্ছা, ট্ৰেইনিং ল'ব কি কি ডকুমেণ্টছ লাগিব? ট্ৰেইনিং ডকুমেণ্টছ কাৰণে তেওঁলোকে BOCৰ আণ্ডাৰত এখন লেবাৰ যিটো ৰেজিষ্টাৰ্ড কাৰ্ড থাকে, সেই কাৰ্ডটো বনাব লাগিব তেওঁলোকে। যাৰ যাৰ সেই ৰেজিষ্টাৰ হৈ থাকিব, সেইখিনি মানুহেহে ইয়াত ট্ৰেইনিংটো কৰিব পাৰিব। আচ্ছা, এইটো ছাৰ্ভিচ প্ৰভাইডাৰটো, আমি হ'লো আপোনাৰ যিটো আপোনাৰ Assam Building and Other Construction Worker Welfare Board, তাৰ আমি TSP হয়। আমাৰ কোম্পানীৰ নাম হৈছে এমুলেট এডুকেশ্যনেল ছাৰ্ভিচেছ। তাৰ আণ্ডাৰত আমি ট্ৰেইনিংখিনি দি আছোঁ অল অভাৰ আছাম। আমাৰ ইয়াতে ডিফুত এটা চলি আছে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙতো চলি আছে, মাইবাং আছে, এনে নলবাৰী আছে, এনেকৈ বহুত জেগাত আমাৰ ট্ৰেইনিং চলি আছে। News report, Karbi Anglong Live.